Kia tini nya e KHRO, to run his report organization. I will go to Prada dot tsu tsu tina. Kene I sota mita to kutu la piati ba ka tsu tsu tina. Nagi pela japa ju sector ne kalu la bi yo bi ya ti de pa haki ko la we ko ne. A we japa de pa Do probably actually the door but the door. New law he never done on it. Never done plema. A sector of in it. Call a water baba get lucky. Wagan yola get. Call a water did panic. The nonny, what a call a key that key bagu get lucky sukola to corner. Then I gave Wagan yaw. Lum madala. A wear eagerly. But the part lamig, dog, canyopula, Mata, la, colowa company, jada, mathi, my wa, migi, Waganyopu, Kunath Rutra, Thid Pamigi, keep posico, colowa key, la, cola, du corcopa, uesicolo, Waganyana re, cotoba, wada, key to libella. The car you appear key secretone. Colula Le Edli Chata, Dark Sopa, Plaridala, Eggly Bodo, me my nicky, copy your thoughtful blood of Gudoni. Wagging your tico, let over the pa. Dog, wagging your la, what a ludicrous la gosset over the pa, Eggly Bodo. Get hila gosset, the villa cha. A wenny la Edli Chata. A top rubber chairs in Usicolo. A circuit of any Paganyaga Kitoble, Che was you mutual ugly would do, la. Good duce ugly would do. Good duce dido, Japa, Kasuki tadi, la, Hakota, the keyboard blah. Do I mean the lani, a tamula ola, ugly would do pa. Ke hilo, Paganya, teethably, cottaby, loch honey law. A circuit of any canny. Weda wa missionary kolwa missionary rupona dan na le amugla da de wa kop ya phuthi osila de wa nya phuna de ni dan na de bata ki ba ko ti bata la me mu mu di ta me pho pho di ta ma basana ki la abudo bo kwa ga de mallo ati la koko ga la asik ba karo ki karo da jota phota li ma de khlewa But then my lucky plates are the moon alamo. These are the moon plate where I think Harak wedding law. Okone the Naki Hone Naki can yon lek up your put pana. When a bab bleed or Japan or be your beer in Yabo, those jaded panny. Walking your dead father, but gee, look at gee, geocotula, poil la, le lipu, lepu. Nagate chi early ne be yon it be yon the bi pane let do we call de na de wo nyaw phoe pane ba chi mung a blor ta ket lu ket la de ka sik so de o bu ba ta o ta o de o ji ba nagate ba pli ya de tam lu tam la ya phe ne tam lu tam la de tha ra ka ya pa o khone wa ka nyaw Wakanyapu did papi a weda japa a ju pick up yabu sectoni. A su pini cani, pihaku tadu, no, keep blood the blow a car. Wakanyapu did pani, bakwa, churmi, the takota, keta hota ye, tathi tapua, dapli tapu. Go on in dela. Cardula be yard did pa luma, thi wakanyosiko, uesicola. Le bethi miamia did pani. Akone Waganya put it funny like ok orgoni. The otter otter letter puva. The nonny called letter otter otter letter puva ne. Bam my see a deep pojin at oji. Bam Nicola Pusaho Pusako be yoda be a mina who the be yoda be a head. Hello Kazi, hello Matizi. Pusa shaked up in a pusa hot boo, pusa me honey. A mo pa. Matthew Osikolomo, Secretary of the Nikai.
အခုနေဝနေမေတာပီယောဘီယာတေတဖာတာကုတရိနာအခုနေဖေးအကျူဖေးနေစက်တော်နေ KNA KCO ခုနာတေတဖာနေအဝဲဘာခေခုစုစာဘာခေပူဖလက်တာသမှုစစ်ကော်လားအဝဲနေဖေးကော့ပြရဘူးနော်ဖေးနေစက်တော်နေခေးမေပူရဘူးမေတပူပါခေါ်တယ်ပီယောဘီယာတေတဖာဖော်မိခလေတာမာစီးကွေလားပကတဲမှာကြတော့ဆောဘာဦးကြီးရတဲ့ခွာဆော့ဖေးစားတဲ့အဖိုးမဆော့ဖေးစားတဲ့နေမှာတဲ့ပွာအရိရှ်မကော်လဝါနော်အရိရှ်တော့အမတိပဘတ်တမထရော့ပါတော့ဘတ်တမစီကွေစီကော်လောအခုနေစက်တော်ဖေးနေကညောခုနာတိဖာနေကပမနေတာလောပကလူကွာကြလဲကပဟိကွေဖာအပကလူကြလဲကပကလစ်ဆရာလောပကလူအကွာကြလဲနေအကြည့်ကတခေါကတလက်ကြအဝေဒာတချုကမှုချုကမသေးဖာနေတူနော်တမီလပါအိုတတ်သေးဘပလီရာဖိရာနီလာအခုနေပါကညာဘာတေဝဒရလဲဖဲနန်တတိတူနော်တမီလပါနေမဘာကညာဖိုသေးဖာနေဟာဂောကွေဝဲလာအကောင်းမန်းဒါတိမင်းအော်လာနေခေပေါ်ကြလာနေကညနပကဒေါကလိနေကဲထောက်ကေတဟာဘူးဟာဘောခဲလက်ခချီလာမအခုနေလာကညဖို့အကောနေတတိတော်တချုကမို့နေတို့တို့နော်တမီလာပါအဝနေမီတာတာလဲအခီအပိုင်းတလတူလကာရခတာကိချာဘာချာရခလဘကဘဟီနေတော်တမလို့ဖဲချက်ပါအကျိုးခါနေကညောဖိုတိတဖဘတ်တမအဲမနာအော်နေလားအခုဘလခေါ်ဖလိုလဲပေယောတိတဖတာကုတရိအခုနေကညောဖိုတိတဖနေဘတ်တူဝေဒပေယောတာကုတရိအဲအဲသသနေလားတကာဒီပါစက်တောအချုပ်ဖြစ်နေခါနေခေါ်ဖလိုလဲကညောဖိုတိတဖစီထောဘတ်ထောတိတဖပေယောတိတဖသူကိသကာဝါညောဖိုတို့မလားတဲ့အဒေါ်လာပါညောဖိုသေးတဖအတကွာကူသေးတို့ပါတဲ့အဒေါ်ပါညောဖိုသေးတဖဖလိုတီဖလိုကောပါအဂေဒီတကွာပါညောသေးတဖရင်မေကူပါကူစီဒေါ်မီကေကုကေနာအာရလာကေဆိုနီအဝဲကကေထော့တက်လော်ပီလော်ဖူလော်ပါပီယောဖိုသေးတဖကောလားအခုနေပီယောဖိုသေးတဖအတကူတရီနေစာပီနော့နော်ကျယ်ရီအခုနေအဒိုးခိုင်းနေနေကညောခုနာလာမာတာပစသီတဖတ်တနော်မစီဝဲဒလာဝါကော့ထလဒအဝဲဒကညောတာပစသီတဖိုင်ခမညောဘတဘာဖလာတာကြည့်ပါမတခါနေရရကွာဖလာဂရလာမြေတာပေရတာကုတရိခါလာပေရတာမာတခါလာအဘမ်နခုလက်တလောက်ပါကော့ထလနေကော့တဘီတဘီလာအိုအပူနေကြာတော့ဩစတြေးလျာကနေဒါမိကြီးအမေရိကန်ကကော့ဘီဘာတဘီမကညောဖိုးသေးတဖနဲ့ရေလော့သာဘူဘူတိတိတဲ့ထီကောတဘီတော့တဘီနဲ့အခုအနာဘူတို့ပွာလာကညောဖိုးသေးတဖမိကတူတာနဲ့ထီကောလဲဥဲဒါလာဘူတဘီလာလာနဲ့ဘူတို့ပွာသေးတဖကနာထီတော့တာလားအခုနဲ့ပီယော်သေးတဖနဲ့ဘပလီဘဖော်တာလဲကညောဖိုးလာဥလထီကကော့ကသေးတဖအတက်ကော့ပစူးတက်ကော့သရောထားနေလားအခုနေအကားခါနေတလောပါကညာနေဒီနာအဘိယတကတူအားလဲပေယောနေတလို့နာအတကတူတနတ်တမီပါအခုနေရဲတဲရလဲနေဒီတဲလဖုလာမဖောလာတာကြီးမာသကော်တာကော့ဘူးကော့ထလဲဒီနေမပေယောသေးတဖကပလီဟုပါဒီနေမကညာဖုသေးပါကနေမအထီတပလီကော့တပလီလဲချိုတလေအိုလကော့ဘူးေကော့ထလဲကြီးအတတိမီဥဒမီခခမယအတတိမီဥလကအဝေဒကမနိကေသီဒဘလီကောသဘလီနေအဝေနေမီတလာရီဒုကတလာကွာဒိုချတာဝဣစရီလာဖုန်နေလောဖာဘလဲလောဖာသနာကိနေဣစရီလာအဆွိမီဥလပူနေအသီတုလဝေဒကောဒုတေလာလဲနေခနဘကွာကုသေလဲလဲကောလဲနေပေကွာကုသေမီလဲလဲကောဘေကွာကုသေမီတီလခိနေအသီကေမာနိကေသီဒဘလီကောသဘလီလာချောလာအခုနေဒါညာရဲတော့တေဘတာ
Awe tagi tatlo tasi zote so tapa pila tablo.